Oqaluttuat tamassi Unnungiaq aasaanerani uninngareerluni aallarteqqippoq, isiginnaarluarisi. Uanga ateqarpunga Paalit Mølgaard, juullillu tungaanut saqqummiisartussaallunga. Unnuk manna sofami issiaqatissannik pulaartoqarumaarpunga. Taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqarumaarlutik. Isiginnaartut ilissi aamma peqataanissarsi pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassami aningaasat katillugit 25.000 koruunit pinnattaassarineqarsinnaajumaarput. Imaappoq unnuk et, unnuk to aamma unnuk tre ingerlanneqareerpata 20.000 koruunit makitsissutigineqartussaapput. Taassumalu kingorna aamma Karsi Bingo ingerlanneqarpat 5.000 koruunit tikillugit pinnattoqarsinnaajumaarluni. Illoqarfillu Karsi Bingolerutta aallaavigisassarput sorliunersoq. Hallo, isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut. Aap, illoqarfik Karsi Bingolerutta aallaavigisassarput sorliunersoq takoriartigu. Narsaq. Tassa imaappoq ullumikkut septembarip arfineq-aappaani. Arfineq-pingasut qaangilaarpaa. Maannakkorpiaq Narsamiittariaqarputit nunaqarfiinniluunniit peqataanissannut. Erniinnannguaq Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa iliumaarparput. Tassungalu oqarasuaatip normua sianerfissaq allakkumaarpat peqataanissannut nalunaarlutit. SMS-erlunilu unammisitsineq siulleq aallartingajalerpoq. Peqataanissannullu nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo, isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4.000 kroner, 6.000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnuk en, unnuk to, imaluunniit unnuk tre nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnuk en. Juansi. Paali. Tassa imaappoq uanga maani aallakaatitsimmi kisima nutaartaanngilanga, nipilersortut aamma nutaamik guitarertortaarnikuupput. Taama. Johannes Sigurdsen. Johannes, illit qatanngutigiinni sorliuit? Uanga qatanngutigiinni nukappiaqqani pingasuusuni nukarlersaavunga. Qanoq pequeq? Ilima taamaappasissoq kisianni sapaatip akunnera kingulleq Facebookimi taasitsigama meeraangallarama naalaanngikkaangama qanoq oqarfigitittarsimanerlunga. Siulleq tassaavoq killormukaarunnaarniarit. Aappaa tassaavoq qaa Juansia tassa naalaanngikkunnaarniarit. Tassa tassani eqquiniaasitsininni eqqortoq tassaavoq killormukaarunnaassasunga. Tassa imaappoq meeraangallarama naalaanngippallaarsimanngilanga tassami killormukaarnerusimavunga. Aap, Mali illimmi? Naalaannginnakuunera pillugu. Naalaanngippallaarnikuuvunga kisianni ulorianalaarnikuuvunga immaqa turistini. Nafkiverutaarnikuuvunga. Taava juullilertoq eqqatsinni orpeqarama. Juullimi orpi. Peeri qaaraarujoortarnikuuakka. Aqaguanilu kommunimi sulisut taarsersuaq isiginnaalaariarlutik. Unnukkut aallaqqaataani. Taavalu ullukkut turistit nammattagai nakataarujoor. Qinertittagaa. Sorpassuit. Glenni, illit aallakaatitsisartutut nalunngilarput. Ja. Nipilersortartutut. Pequernikooqaat. Naamik uanga mikillunga naalattorujussuunikuuvunga, tupinnaannartuminngooq. Tusaamavara. Kisianni naamik imanna pequartorsuunikuunngilanga uanga. Eqqissillunga inooqataavunga. Aap. Unnummut pulaartussatta aamma tamakkua tikittarumaarpaat kikkuunersullu ilisariteriartigit. Pulaartussaq siulleq inuusuttuaraasorli TV-kkut takullattaalerparput. Arnap inuusuttup aallaamasup nammineq oqarnermisut meeraalluni angajoqqaani qasutittarsimaneqarpai. Inuunerli oqitsuinnaasimanngilaq. Taanna tassaavoq Sikkerneq Olsen. Sikkernerup illooraa aamma inuk saqqummilaartuuvoq. Suliarpassuani namminivik aqukkusuttarpai. Maannali suliakkiisarnissani ilikkariartulerpaa. Oqaaseq piumassuseq nukiuvoq, tassunga tulluarluinnarpoq. Inuusukkaluarlunimi suliarpassuaqarpoq. Tassaavorlu Ujarneq Fleischer. Aap, Sikkerneq. Ja. Illit meeqqanut aallakaatitassiami saqqummiisartuuvutit. Aap. Pequertuullutit. Suu. Aamma Sisimiormiuullutit. Aap, ima taamaammat una. Aap. Taakku ataatigut imminut qanoq ilisaritissuit? Sikkerneq, Sikkernermik ateqarpunga, 32-liuvunga ukioq manna. Sisimiormiuuvunga, Danmarkimut Nuummut Sisimiunullu nuullattaasarlunga. Taava massakkut tassa kisarnikuuvunga Nuummut. Ja, paneqarpunga massakkut ukioq manna 13-iliisoq. Ja. Qujanartumik uanniit taanna eqqissisimanerujussuuvoq. Aap. Ja. Ujarneq illit aamma titartaasartutut, filmiliortartutut, isiginnaartitsisartutut, aamma Sisimiormiutut. Ja. Ilisarisimavatsigit. Suu. Taakku taanngikkaluarlugit illit qanoq imminut ilisaritittarpit? Tassa simertoq, Sikkernerminngaanniit taarneq. Taava Sikkerneq snivigiaavoq uanga qernipa. Taava kisianni aatsaat eqqaagami ila 32 ukioqarpoq massakkut Sikkerneq. Taava uanga aamma 32 ukioqarama. Taava sussami oqaannarani peqatigiaavittarpugut. Ja. Suu. Illuarippusi. Aap. Nunaqqatigiillusi. Ja. Meeraqatiginikuullusi. Ja. Naaporinikuuvugut, eqqaamiorinikuuvugut. Taamaalluta inuunitsinni ingiaqatigiinnaavinnikuuvugut. Suu. Ja. Aamma. Ja. Angajoqqaagut qassinik qiinitsinikuunnarpagut. Ja, ilumoortumik tassa. Ja. Taava uanga naalagilaartarpugut. Taanna nassuerutigisinnaavara. Tassami imaammat naalanngikkaluarlunga, susassaaleqisarnikuunngilagut, immitsinnut aliikkusersorujoortarnikuuvugut. Suu. Ja. Tassami naatsumik oqaatigalugu naalanngittarpugut. Aap. Suu. Ilaanni. Suu. Ippassaani naapisimaarassi. Aap. Eqqartugatsiarparput aamma meeraallusi aliikkusersueqatigiittarnisi. Ja. Immaqa aallaqqaammut immaqa uanga Spice Girlsikkut, Backstreet Boysikkut, Aquakkut silaqarfiginikuunnginnakkit. Taava Kelly Familykkullu. Kelly Familykkullu. Taava Ujarneq immaqa aallaqqaammut piumanngikkaluarpoq pinngitsaalissugu, aliikkusersueqatigisarnikuuara qitittoralugu. Taavalu aliikkusersuineruniaraangatta taava soorlu Aquasuusaarutta René Diffiutittuusaartarnikuuara taava naalakkerlugu, tekstitaa ilinniassagai. Taavalu qitittarluta aamma. Taava madi ajo. Taava soorlu isumaqatigiittarpugut. Anaanakkugut. Aanakkutta ilaquttani ulikkaaratta ila, atsarpassuit, akkarpassuit. Taava sianerfigeqateriarlugu aliikkusersuissamaarpugut. Aanaakkunnukassaasi, taava tassa allerrattarpugut, kaffiliorlutik poolut, taava tassa aallartittarpugut aliikkusersuilluta. Aquanngikkuttaaq Spice Girlsiulluta. Taava taavalik tassa Sikkerneq aquriortarpaa tamaat, taava naalariorlunga. Kalitariortarpaa. Ja. Taava taamaalillunga Sikkernerminngaanniit nipilersuutit assigiinngitsorpassuit ilikkarnikuuakka. Ja. Suu. Aatsaannguaq Sikkernerup nuannarisanik nipilersuutit taajorpai. Illit una Michael Jackson nuannarisimasoq. Michael Jackson. Tassa allaat qitinnerit. Aap. Taamaakkut qitivataartarnikuuvunga soorlu inukisima, kamera ileriarlugu, inukisima, appisima. Taava arlaat iserpat. Soorlu taamaakkut aamma kammassariaaku, parsalaat. Aappi. Jaakununa isertarnikuuvoq ilaatigut tassa pulaalaarluni. Taava sammineqanngivilluni tassa kamma saavani imaattoriortarnikuuvoq. Taava nuippat illualaartarlugu. Ima aallarteqqittarlugu. Ima tassa tassanngaanneersimassaaq immaqa aamma. Ja. Aliikkusersuilarnigut tamakku. Ja. Suu. Oqarpusi aamma Michael Jackson nipilersuutaanik qitittarlusi. Immaqa takutilaarsinnaagaluarsi. Imaakkami una, tassa ujarneq qitillaqqissorujussuuvoq Michael Jackson ilaarlugu taanna Moonwalk. Aap. Tusaamasarujussuaq pikkori. Aap. Taava qitittara Moose allakujuit. Taavaana meeraalluta ersinarnerulaaq, ila ersinartunut silaqannginnatta taamani Chuckikkut taanna inuusaralak assigiinngitsullu. Taava taanna Thriller filmi, eller musikvideo. Ja. Michael Jacksoniminngaanniit nuannaralugu illaatigalugu, asuli nammineq sananikuugatta naatsuararsuugaluarpoq. Suu, ila. Suu. Ja. Ja. Aa, takulaarsinnaavarput. Aa, qaa, aseqalan. Qaa, qaa, nå, du må sige. Taakka. Una. Aap. Maila. Nasumippugut. Taava, qanoq? Qanormaa? Uani, uani, illuani. Aa, aa. Maanna uani qanoq, sumissaa? Tassa arlaat. Aa, taava aat. A one, two, a one, two, three, four. Issora. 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 Taava arlaat. Illitsu. Ja. Suu. Imaallaat uagut Vild Med Dansilaarpugut. Ila, illit, qanormaa taanna Laila Salling, uanga Kenneth Mortensen. Naa. Suu. Taannami taavana Issora qanoq isumalik. Kutattuusaarniaannarluta Issora, illoora. Aap. Ila, illoorariikkatta. Taava nunuara soorlu Issoranngorisoq. Uanga eqqaamasariga imaattoq qanersoq meeraagallarmat taamanikkut immaqa oqartarnikuunermi Issora. Aa, okay. Illoora taama tiguassuaq. Aa, Issora. Okay, ja. Suu. Kutannertalaalik. Suu. Ja. Uanga taasarpara Chickenni. Chickenni. Qassinik una aamma ukioqarlusi politiinut ujartissimasusi aamma soorlu? Uha. Danmarkiminngaanniit uanga sommerferiarlunga, 97-imi. Taava tassa uniffeqannginnattami isumaqatigiippugut qaqqasiorniarluta. Taava taamanimi ila aasaagami meeraalluni aamma seqinniinnaavinnera nalunaaqutaqarnannginnermut. Taava tassa qaqqasiorpugut suli taamani Sisimiut ikaartarfeqalinngikkallarmat aqqussuaq, aqqussuaq ikaarlugu. Ingerlaarpugut, ingerlaarpugut. Taava qaattoorama pisuppiarsinnaajunnaarlunga. Taava eqqasuuteqarata angerlarujorpugut. Aa, taavaana imaappugut Ujarneq illit taquassi isumagissavatit. Ujarneq aappi, aappi tassa naatsorsuutigalugu aallarpugut. Taava soorlu immaqa qassit tiimi. Uanga taanna eqqaamallaanngilaq. 4 tiimi immaqa ingerlariarluta qilaliummerlunga puussiaateqarluni nassartoq. Ujarneq arlaannik imigassanik tunilaariannga. Aa, taava suut taquaritigit. Appelsiinat marluk qaqortuliarput. Nå, eqqaamama. Taava tunniunniarlugit, tunniunniarlugu puussiimallugu. Ajunngilaq, appelsiinit isseqarpoq, qaariaru puussiaq. Tunniunniarlugu nakkaagami. Appelsiinit nakkarlutik. Qaqqaminngaanniit nakkaruj. Taava imaalluni appelsiinit qaqortuliarlutik. Ja, taavaana tassa angerlarusaarluta. Eqqissivilluta angerlarluta politiit biilii, aqqusinertaarsuup eqqaaniittut angajoqqaagut inuillu qassiunerput, paatsiveqanngitsut. Taava sunaaffa ujaariterujoortugut. Suu. Ja. Ai, taamanikkut. Ullunimi eqqasuuteqarata ingerlarujoorpugut. Sumi, sumi isumaqarata. Suu. Ja. Taava taamanikkut kammassuara orsoq aamma. Tassami orsumik taasaratsigu. Taava taamanikkut taanna allakkoorami. Taanna nerinnattorujuuvoq tassami pualasoorigatsigu. Toqqaannaq oqaatigisarpara. Aap. Taamatut pualalaarami. Aap, aap. Taava, tassa taamaalilluni taanna qanninnersiunnikuuvoq qimattukassaallutigu. Ja. Kisianni taava imaassinnaavoq uatsinninngaanniit apuuteqqaarluni. Siulliulluni. Siulliulluni apuulluni. Ikaartarfik taamanikkut Sisimiuniittoq. Sanaartorneqartoq. Tassuunaarnerami uagut ujavarteeqqaavataarluta. Ja. Imaat uternikuugatta. Ja. Aap. Aallakaatitassiaq aallarteqqammersoq ukua pulaartukka peqatigalugit asserput Facebookimi quppernitsinni ilinikuuarput. Taannalu aqqutigalugu Ukununnga pulaartutsinnut apeqquteqarsinnaavutit, kingusinnerusukkullu taakku apeqqutit sammiumaarpagut. Ilissi ilaquttassinnut aliikkusersuinerujussuaq meeraallusi ingerlannikuuarsi. Ja. Ilaqutariissuseq ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Ima pingaaruteqartigivoq, qanigaaratta illooraluunniit ungasipajaarpoq. Soorlu najatut, anitut. Najatut, anitut, taakku. Pineruvugut taavalu soorlu anaanaa atsaararigakku. Taava paniga allereerluni, perulaareerluni atsakka nangiinnarnikuugamigit atsaaraartorlugit, akkaaqqakka akkaaraartorlugit. Taavaana paniga allereerluni atsaaraartorama anaanaa pillugu atsaaraa. Taava paniga atsaarara sorigakku. Soorlu eqqumiigalugu atsaaraartoriga aamma uanga. Tassami takutiinnarpaa qanittuaraasugut. Suu, qanittuarpugut. Aa. Suu. Ilissi qaammatit tallimat nikingavusi. Suu. Suu. Kisianni meeraalluta isumaqartarnikuuvugut ukiut ataaserujussuusut, illit 85-iugivit, uanga 86. Suu, taamani ukua qaammatit tallimat isumaqanngillat, kisianni ukiut ataaserujorujussuuvoq. Aa. Tassami taamani 86 meeraapput. Ujarneq, illit taamani arfineq-pingasunut ukioqartutit, Sikkernerup arfineq-marlunut ukioqarluni angusimavaatit. Ajoo, taamani, ajoo. Ija, Sikkernerup qaammaqqissaarpunga taamani mamiagalugu. Aamma kisianni unammisarnikuugatta, tassami taama immaqa allut soorlu ila qatanngutigiit immaqa isiginngaatsiartut tamakkutoorlugu tassa pisarnikuugatta, unammilaakkuttarluta siitsulillu taava ajorsalaartukasaasarlunga. Aanaakkunniilluta, taanna aanakutsinniilluta juullilersuusorivara. Taava målertittaratta massakkut sumut killippisi. Taava tassa nalunngipajaareerlugu angunikuullugu tassa taava qulakkeeratsigu angusimagiga. Taava Ujarneq qissaserami. Taava soorlu Ujarneq susoruna, tuppallersagassaajunnaarluni. Susoruna. Taava oqalunniasaarluni. Sikkerneq kiisa 85-inngorpoq. Taava meeraalluta ila taamani isumaqartaratta soorlu uanga anaanaga 66-iuvoq. Taava qilanaartarlunga 1966-inngornissanni. Taava immaqa Ujarneq taama isumaqarluni ila anguganni taava 85. Taamaammat amarpaa siullermik 32 ukioqarpoq, 32 ukioqarpunga. Aa. Ja. Massakkut 85-eqatigiippugut. 85-inngornissappi tungaanut. Suu, taama. Ja. Sikkerneq inuusuttuaraallutit meeqqanut aallakaatitassiami saqqummiisartuuvutit. Ja. Massakkut aamma taanna suliffigivat. Ja. Qanoq ippa? Ullumi isiginnaarlugit arkiviminngaanniit, taamani imaakkami, efterskolereerlunga uterama suliffissarsiorlunga. Taava taamani sunaluunniit suliffik tigusinnaallugu. Taava Sisimiut TV-mut saaffiginnippunga arlaatigut asaasutut naluara. Arlaat misiliiniarlunga taava taamani Ole Petersen oqarami, aa, torrallagaarakku, meeqqanut aallakaatitassiortussamik ujaarlerpugut. Aa. Aa, taava auditionerpunga taava immaqa torrallaariarama tassa ingerlaannaq tiguaannga. Taava 17-inik ukioqarpunga taamani. Taava kingumut qiviaraangama massakkut morsuffissaarunalaartarpoq. Taava soorlu massakkut immaqa taamani pequernerullunga, aallaamanerullunga massakkut pædagogiskiuneruvunga, anaanarpalaarnerulaarlunga. Aa. Taava tissinartorujussuuvoq assigiinngissusaa takullugu. Aa, tassami. Ujarneq illit ullumikkut sulerisuuit? Tassa aliikkusersuisartuuvunga. Tassa ataavartumik aalluppara tassa una aliikkusersuineq, filmiliornerup tungaatigut, isiginnaartitsinerup tungaatigut, taavalu tissartaaneq. Taakkua ingerlappakka. Qalipaaneq. Tassami assigiinngitsut ukua isigineqarsinnaapput, qalipaanerup isigissagutsigu soorlu filmimi storyboardiliortoqartarpoq, aamma qalipakkanik oliali akrylnillu qalipaasoqartarpoq. Taavalu ima plakatissat. Aap. Assigiinngitsorpassuupput. Aap. Aap, maannakkut nipilersortut saariartigit kinamita pulaartorivaat. Maannakkullu SMS-iulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Aap, Unnuup itsimilu makitaasoq tassaavoq Rebekka Kleemann Innaarsunninngaanniit. Rebekka, isiginnaaginnarit, unnuup ingerlanerani qassit koruuninik pinnannersutit takujumaarparput. Knud Mathiassen, kunooralaaq, naamik tikilluarit. Illit ilaqutariinnermut tunngasumik. Ilaqutariinnik illit qanoq pingaartitsigaajuk? Tassa naleqartittorujuara ilaqutariinneq. Aamma peroriartorsimanitsinni ingerlateqqinniarlugu ajunnginnerusumik taamatut. Pulasimagunarpunga. Nuummut nooqqammerputit? Suu, Nuummut nooqqammerpugut. Ilaquttakkalu. Ulapinnarpassuit. Kisianni tassa ilinniaqqittugut tamatta aappara. Paneqarpunga aamma nigarsiaq arfineq-pingaarteqqammerpoq. Atortuaamta. Ilissi kunooralaaq taava aqqutigalugu immaqa nalunnginneruarsi. Taava ilissi qanoq eqqaamasaqarfigisiuk? Joo, maanna nuannersorpassuit taamanna. Aatsaat takusimassagaluarpassuit imaaliorpugut. Uanga soorlu tassami soorlu soorlu tamarmi pilersaarutaasut maanisissunga maaniittoq. Taama pingaaruteqartinnikuuvoq uannut meeraallunga appittagai naleqanngillat. Taama. Ja. Ilumut. Ja. Suu. Sikkerneq ilinnut. Illit aamma anaanaavutit. Ja. Anaanaaneq qanoq ippa? Uha, aallaqqaammut tassa taamani 18-inik ujoqarlunga meerartaarpunga. Taava immaqa inersimasuusoqalunga tassa piareersimasutut imminut inissereerlunga meerartaarpunga sunaaffa aatsaat taama ajortigisoq. Tassami ima paasillugu ila taanna takorluugaq, suna tamarmi nuannersorujussuaq kisianni piviusuaq qanoq aamma pikkunartiginersoq taamani paasinikuuara inuusuttuaraallunga. Allaat imaallunga, nå, utaqqisimasinnaagaluarpunga. Kisianni massakkut taava qilanaartarlunga mikigallarmat inuusuttuaranngornissaa. Taava massakkut inuusuttuaraateqarpunga 13-inik ujoqarpoq. Qujamasunnerpaarpaarpaallunga. Asangaarlugu massakkut qujamasuttarpunga. Taamanikkut soorlu atugarliorsimanngitsoq. Ja. Suu. Kisianni tassa meerartaajaarluni pikkunarpoq. Ja. Kisianni massakkut qujamasunnaqaaq. Uanga taamanikkut eqqaamasarpara, ilaquttatta immaqa amerlanerpaat nalugaat, tassami immaqa eqqaamasarama illugu imaakkami tassa kikkut tamarmik nalugaat. Sikkernerup umiatsiarluta aavariarluta taagunarpoq. Kisianni umiatsiarpugut taamanikkut. Tassa Sikkernerup oqarfigivaanga oqaaseqarfigilaarlunga arlaatigut. Annissuiffigilaarlunga tassa umiatsiaq tunuaniikkatta. Tunuani marloriarpugut ilugu iluaniittut. Taava apilerpoq nammineq naartuneqarluni. Suli ilami paasimanngikkaat. Uannut annikkaa taanna. Ja. Taanna uanga aamma eqqaamasarpara. Soorunami oqaannarani immaqa niatut isigivarami ilaa. Taava tassa soorunami tapersersorlugu tusarnaarpara taavalu paasillugu paarinnarniarpara. Pissangasoq. Taamanikkut. Ja. Ja. Suu, Kunooralaaq mikrofoni aqqareeriarmat. Kunooralaaq, illit qanga nipilersortalerpit? Eqqaamavara 83, 82, 83 eqqaamanersaavara taamani bandeqaratta qatanngutikka marluk ilaasut illertaaraq taaseq, illuusaralu taaseq, Imanguttakkut. Taamani guitarertaavunga nukarlersaallunga aqqaneq qassinik, taava qassinik ujoqarnerpunga taamani. Tassa atuarfitoqarsuaq qulaani sungiusartarpugut imaattoq. Ilaatikkormiut Peter Leibarterasaakkut, qanoq. Aqutsisoralugit. Imaattoq, tassa ilinniartitsisoralutik piittarsuarnerusoq. Ilaanni tassa ilagisarpaatigut sungiusartugut, jammertilluta imaattoq utertitta, qanoq patiffiit soorlu. uteqattaartillunga A-målimi F-imut G-mut. Taakku A-mål taakku utertittaakullu misileraatillugit tamakkuninnga. Taava tassanngaanniit qanoq. Immaqa qanoq. Pilersitserusunneq aallartissimagaluarpoq tassanngaanniit. Aamma nipilersorneq Nuummut nuannissinnut pissutaava? Taava suu, qaammatit qassit qaangiunnerpat Uummannamiilluta demonik nassiussigama Atlantic Musicimut tusarsimagamikkit. Soqutiginnillutillu oqarlutillu, aappaagooq studiami inissaqartunga. Taava kisianni massakkut bandeqannginnama, unammillernalaarpoq suli. Qanoq pisoqassamaarnerani aamma suli imatut ingerlareqqinnikuunngilanga aamma ilinniartunngoqqinnikuullungalu, pisussat takutikkumaarpaat aamma bandissaqariusarpunga massakkut tamaani. Aa, pissanganaq. Ila. Assut. Ujarneq, illit kulturilerinerup iluani suliarpassuaqarputit. Ja. Aamma oqarsinnaavunga immaqa aallartiaarnikorujussuuvutit. Filmiliornermik. Ja. Qanormita oqaluttuassartaqartippigit? Tassami siullermik ila immaqa inuit amerlanerit nalunngilaat isiginnaartitsisartuusugut. Kisianni qalipaasartutut aallartippunga. 2004-mi eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi naammassigama taava ukiut marluk imaattoq atera atorlugu Ujarneq Fleischer saqqummersitseqattaarpunga Nuummi Sisimiunilu. Taava tassami ukua aningaasat aamma apeqqutaallutik ila inuussutigineqarsinnaavaa. Taanna apeqqusernikuullugu taava allamik misilerasalerpunga. Taava filmiliorpunga. Taava filmi, tassa immaqa oqaluttuarisarnikuuara nuannarinerlugu kammaatigiillu sanavarput. Taava taamanikkut Taseralik saqqummeqqaarmat. Imaluunniit naammassimmat imaattoq arniaraq saqqummerseqassarnikuugakku qalipakkanik. Taava ningiunngortussaasoq oqarfiginikuugakku taakku arniaraq taakku filmiliornikuuvunga. Kammaatikka tupatsikkusulaarpakka qaa aaseralak. Taseralimmi biografissaarput iluatsippoq. Taava tusagassiortut allaaserivaat filminngorpoq. Nuummiuminngaanniit siullinngorasaarluni Unnia. Aap. Suu. Aap, aap. Taava atorluarlugu taanna, atorluarlugu taava. Aap. Tassa taanna aallartiinnarpara. Aap. Suu. Ja. Taava aliikkusersuineq qangali ingerlaterujoorpat. Isiginnaartitsisarnermi? Isiginnaartitsisarneq tassami ukua filmiliakka eqqarsaatigissanngikkakkaanni, Anne Marie immaqa atagu, 18-inik ukioqarlunga. Takutitseqqaarunarpunga isiginnaagassiamik. Eqqaamanngikkakkaanni GU immaqa Nikku Olsen, taakku qatanngutigiit. GU nalilivianngilat. Taava tassa taakkua suleqatigalugit 80 ulluani isiginnaartitsinikuuvugut 18-iliisussaallunga. Immaqa taava 18-ilereerlunga. Misileqqaarpara. Aamma sumi inunnik tamanut saqqummerlunga. Taava ukua immaqa anginerulaat soorlu nunatta isiginnaartitsisarfialiaasiit. Silamiugallarmat. Aap. Takutitsiffigeqqaarpara siullerpaamiorlunga 2010-mi. Taava tassanngaanniit tassa aallartilerpara. Tassami ukua teateri ila. Aap. Filmiunngitsoq teateri 2010-mi aallartippara. Kunora ippassaq oqaloqatigiikkatta perorsaanermut tunngasoq iserfigillatsiarparput. Aap. Suu, tassa meeraqalernikuulluni initoorujussuusut tamanut ingerlariaatsimut ileqqumut allanngortitsisarpoq. Qitiulertarami meeraq soorlu inuusunnerugallaat aappakaasaartarnikooqaanga. Ilumut. Aap. Imminut paarinnginnerugallaratta. Taava kisianni ila uagut qanoq. Qanormaa. Tradition. Generationerput uagut peroriartornerput assigiiaartorujussuugami, oqarluaannarani puigoq imigassallu iluani peroriartornikuuvoq immaqa. Uani isersimavoq tamangajammik. Aap. Taava ingerlateqqikkusunngitsorujussuugakku taanna tullinnut. Taanna kanngugisarparaluunniit tipiliulaarnissara imaluunniit soorlu aneqatigiummik aneqartaraluarpunga ilaanni pikkunaattoortorujussuartarpakka naamik uanga pinianngilanga. Ilaanni ilaasarpunga kisianni sivittulaaleraangat stressilertarpunga, naak uanga kammakkuunnimmat qujanaq uanga angerlarpunga. Soorlu taamatut. Suu. Aamma isumaqatiginartorujussuarmik oqaaseqarputit tassa. Aappariinniaraanni aamma pilliuteqartuartariaqarpoq. Qanormita isumaqartippiuk? Tassami ila, aappaalu aappariinnikuuvunga ukiut 18. Suli ulloq manna tikillugu, tassa aporaattoqartarpoq kikkulluunniit taanna tamarmi nalunngilaa. Unaana aamma eqqaalaarusullugu Nuummiikkaanni maluginiartariga, arnat kisimiittorpassuit meerallit takussaasupilorujussuusut taanna ippigisariga imatut. Immaqa periarfissinnagu misileqqinnissaq. Ingerlaqqiinnarnikut taama. Suli allaannginnami utinngoraluttuinnartoq taava, qanoq. Ila ata uannut aatsaat ilikkalerpara nammineerlunga aappariinnermi. Ataasiussuseq. Pigissagaanni. Tamarmik marluugamik inuit ila ataasiuniarutta kisianni arlaannik ilutsinni iperagaqarluta, akuerisaqarluta, ingerlaqqilluta. Ilumut. Inuuneq oqitsuinnaanngilaq. Sikkerneq illit aamma ukiut tallimat matuma siorna sakkortuumik aqqusaagaqarputit. Ja. Tassa 13-imi Sisimiuni niueqarlunga, tarnera timeralu suleqatigiikkunnaarlutik, danskisut taallugu sammenbrud. Qasusoornikuuvunga. Taava Danmarkimut nuullunga ullormiit ullormut, katsorsartikkiartorlunga qaammatit arfineq-marluk katsorsarneqarlunga. Taava tassani katsorsarneqarninni paasivara tarnikkut nappaateqarsimallunga meeraallungali. Taava taamatut diagnosticeerneqarneq allaannginnami puslespilli tamarmi, amigaataasimasut nalusannik ikkuttut. Taava tunngaviliisinnaalerlunga sooq taamatut paatsiveqanngitsigisimanerlunga meeraaninni, inuusuttuaraaninni inersimasunngorninnilu. Taava katsorsarneqarninni sakkussanik tunineqarpunga, nakkaqqinnginniassagama. Taava massakkumut suli atugarivakka. Aamma taanna tarnikkut nappaat piginikuusara aamma qujanartumik anigorneqarsinnaagami. Apeqqutaalluni qanoq imminut suliaqatigerusunneq -llunga. Taava imminut tassa suliaralunga, nakkarfinni, taakku sakkussat ila imigassamut uanga qanittuararsuunikuugama aamma, qimaaffigisutut ittarlugu. Taava taanna una qimaaffiginaveersaarnissaa. Pikkunarnikorujussuuvoq aallaqqaammut ukiut marluk pingasut siulliit, sussaanngilaq. Taava massakkut qujanartumik kingumut qiviaraangama Sikkerneq taamani massakkullu Sikkerneq allaanerujussuuvoq. Eqqissisimanerujussuuvunga massakkut. Ja. Ullumikkut inuuneq taanna nappaat inooqatigalugu qanoq ippa? Aappaatigit tassami qujamasunneq piginequvara taavalu una samvittighedima nerinnginniassammanga, peqqissiminaveersaarneq taamani pisimasut, immaqa isumakkeerfigisiminaassinnaassasut angajoqqaannik namminerminngaanniit panittut, anaanatut, ikinngutitut taakkua pisimasut, imminut isumakkeerfiginissaq massakkut sulissutigalugulu pikkoriffiginerujussuuara naak ilaanni nakkarfeqartaraluarlunga taava soorlu nakkaqqaninni imigassamut aamma suli qaninnerulaartarpunga kisianni aqussinnaanerujussuullugu. Taamaammat ilaannikkut malugilaartarpara. Kisianni taakku sakkussat pinikuusakka atorlugit aqussinnaanerulernikuullugu. Suu. Ujarneq, qujasaarillammassagutit aamma illit. Suu. Sunnia. Aap. Qujasaarineq illit sumut atortarpit? Ilaasa arlaatigut ersinngikkaluamik oqaatigisaqarniutitut atortarpaat, ilaasa allatorluinnaq. Illit qujasaarineq qanoq atortarpiuk? Tassami tissinartarpunga kisianni soorunami. Qanoq, tissinarniarsarineq ajoraluarpunga ilaatigut. Kisianni tissinartarpunga nalusannik. Kisianni soorlu ukua pikkorissorsuit Piitannguaq Alaufesen eqqaassagutsigu suleqatiginikuuara. Aamma nammineq nalunngilara, nammineerlunga ukua torrutiinnarlugu takussitsisinnaanissaa piareersarneqarnera torrutiinnarlugu aallartinneq pikkoriffiginngilara. Ila uanga aallartittarpunga allareerlugu, taava takutillugu. Tassami oqaatigisinnaavara tissinartuliorsinnaavunga. Kisianni tassami tissinarsinnaasarpunga aamma kisianni tissinanngissinnaasarpunga. Imaassinnaavunga, ii. Imaluunniit, imaluunniit. Oj, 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 tassa. Tassa, qanoq tassa. Timitalerlugu taamaappoq. Aappi. Ja. Maannakkullu tamatta quiagisarput Piitannguaq Alaufesen sketchimik utertoorneq pillugu aallakaatitassiaq takulaariartigu. Ilagissavitit aamma massakkut? Aasiit takkuu. Sinneqarnikuujaallugu utertippara anneqanniartikkama tappikkugu. Asalmut. Qaqittaarsaartoqqasaaq asasannut aamma takutinniarivippunga takkuinanngarsuaminga. Namminersornerulluaqartissat. Asasaq. Aarit, asasaq. Taqqamani isilerpugut tassa. Ma. Eqqissisimaliorsorsuusi pigisam tassami. Imaassinnaavoq akiligassannik isumakkeerfigineqartugut nalunaqaaq. Paasiniarsissooq. Qanoq iliuusissaq paasiumaarpugut taqqamalereerutta. Ila. Neriuppunga akiligassannik isumakkeerfigineqassallunga. Skattimmi isumaqatiginninniartarami ila. Torlassaava tama, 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 ila. Oqarami akiligassaqarnersuaq, tappaasigami akiligassarpassuaq ila. Taava isumaqatiginninniartarami, skattimmi asasarami, qanoq. Aperisukasilluni. Suuteqarpit tassamigut taakku, suuteqanngillat uanga. Innioriguamillugu taava pigisanni imaattorniaramik. Pigisaktaarakkit. Imaattoq. Taava ilanngarterlugu taakku. Akiliutigaakka akiligassaarutigivillugu. Amilis taamaalioqqissaarsinnaavoq tassa. Asasamut, asasamukaannassuaq skattimut tassami. Skat qallunaatut isumaqarama asasaq. Tassa taqqamunnaannassuaq asattuutiinnassaaq taqqak. Kamannaveersaallusi. Ila. Gossip Bingo. Aap, unnummut kaavisittakkami illoqarfik uniffigivaa Narsaq. Tassa imaappoq Narsamiittut, eqqaaniittut nunaqarfiiniittut peqataasinnaasut Gossip Bingomut. Makitsinikuuvugullu. Makitaasorlu tassaavoq. Hallo. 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 Kinamiittoq oqaluuppara? Aviaja. Aviaja, qanoq naggateqarpit? Aviaja Rutshaus Olesen. Hej, Aviaja. Halløj, Pauline. Hej. Gossip Bingo nalunngiliuk? Eqqaamarpianngikkiga. Aap. Tassa Gossip Bingomi imaappoq ukua qulliit, ukunani qullerni susaarsinnaanngivipputit. Uku arlaanniippoq 250 kroner, aappaaniilli 500 kroner. Taava taakkunanngaanniit ingerlaqqissinnaavutit. Ukunani karsi arlaanniippoq 1000 kroner, uku arlaanni 1500 kroner, ukulu arlaanniilluni 2000 kroner. Taava tassa katillugit 5000 kroner pinnassinnaavatit. Aallartinnissarnut itituuluunniit. Maanna qinersinissuunga. Aap. Et. Et. Bam, 250 kroner. Aajuku. Yes. Aviaja. Tassa 250 kroner qulakkeerpatit. Ingerlaqqissinnaavutit. Uku karsi arlaanniippoq 1000 kroner. Ingerlaqqikkusuppit? Ja, ingerlaqqikkusuppunga. Aap. Sorlermita toqqassuit itituuluunniit? To. To. Soqanngilaq. Åh, nej. Aap, kisianni susaanngilatit, aajuku 250 kroner pinnattaatit. Yes. Taakkulu sapaatip akunnerata tulliata ingerlanerani ilinnut nassiunneqarumaarput. Yes. Qujanarlu peqataagavit. Qujanarsuaq. Yes, uangattaaq qujanaq. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 17703 aallartippoq. Aap. Aavarfiup nalaaniippoq. Ujarneq. Taava. Aavaqqammerpit immaqa? Suu, illoqakkalu marluk. Nukappiaraalluta, ataaserlu meeraq. Aap. Tassa nuannersuarpoq, Kuutallu Juliusilu imaat, aavariaratta, imaat, tunniaratta ulloq ataaseq-kullakkatsigu. Aap. Tuttu sisamat. Suu, nuanneq, assut. Yes. Taava kisianni ungasinaalaarlutigu. Imaat, Amerikalimmiikkatta, Nuup eqqaaniittoq. Taava uniulaarsimagunaratsigu tassami eqqornerlaaratsigu pisungaatsialaarpugut. Aqqutaa utimut sakkortunaalaarlutigu. Aap. Ulloq qassit? Ulloq ataaseq. Ulloq ataaseq. Suu. Pisungaatsiarlusi. Suu. 21 kilometer. Kuutamaasimi issorsimagami nammineerluni aappikku. Aap. Suu. Tassa, suu. Tuttunneqaaq sorpassuarnik atorneqarsinnaavoq panertillugu ingerlagu. Is qanoq mamarinerpaavisi? Ai, uanga massakkut eqqaalaasinnaavara nikkulioraluarama. Nikkuliorpunga. Nikkuliorputit. Kisianni, ala, oqaasippeqqusaanngilagut. Kisianni tulukkat nuannarigaluaqaat, taamaallaat ullaaq iserlunga anersaartarfimmi alakkarlunga ataasikasik nakkarnerami akinikkarnikoq. Taamaallunga tassa operationsfleischer. Taava tassa ipaa piiaraarlugit eqqukkallarpakka. Aja. Aamma aatsaat misilikkakku ilaa. Aatsaat misilippara nikkuliorlunga. Aatsaat nammineq nikkuliorluni misilikkamiuk. Suu. Ja. Takussavarput. Takussavarput. Ilaa. Usserumaarpatit. Suu. Illit imaattuussaatit qanormaa torneri. Suu. Ilaa. Suu. Panissanersoq taanna pissanganartorujussuuvoq. Ilaa. Aa. Imaattoq. Piorsarsimassuseq aamma ulluni kingullerni eqqartorneqangaatsiarpoq. Aamma. Sorpassuuvoq. Pinngorartitsineq, eqqumiitsuliorneq, filmiliorneq, isiginnaartitsineq, sorpassuupput taassuma iluani. Taavali immaqa nunanut sassarneq aamma. Aap, ilumut. Suu. Inuiaqatigiinnut una iluanni qanoq pingaaruteqartigisoq piorsarsimassuseq? Pingaaruteqartorujussuuvoq ingammik soorlu ukua ilaa kinaassuserput eqqartussagutsigu, oqaatsigut, taavalu pissulersuutigut, taavalu nuannarisagut. Tassa oqaannarani kinaassuserput tassaniikkami. Tassa taanna kinaassuserput. Taava tassani eriagisassaq, tassa taanna. Tassa pissutigalugu ilaa uagut oqaatsigut massakkut atorlutiginnaarput, aaqqinniarsarivarput, imaluunniit tassami soorlu ilaa suliniutigivarput, Aaqqitassat aaqqissorpagut. Taava kisianni aamma niuerfissagut allat, nunat allat, taamatut soorlu naapitassagut, naapikkutsigit qanoq oqassaagut, uagut aajuna. Taava tassa ilasseqqaarneq taanna pingaarnerpaaq tassaavoq. Kinaavit, kinaavunga. Kutaa, suuteqarpit, uanga uku pigisakka, illit suuteqarpit. Qanoq paarlaasseqatigiissinnaavugut. Tassa taanna siullerpaarpaarpaarpaaq siunissaq ingerlalluarniassagutsigu. Taava suuppat, eqqaasatit. Ila oqaatsit, kulturerput, aliikkusersuinerup nunarsuaani. Allaat, soorlu niuernermi allaat aamma. Taamaalluinnarpoq. Timersorneq allarpassuillu. Aap, suu. Sikkerniillit. Tuttuneqaaq. Tuttuneqaaq. Aap. Ja. Sugiga. Qanoq mamarinerujuk illit tuttuneqaaq? Ila Sisimiormiuuvusi, Sisimiorqaaq. Uagut tassa aamma meeqqanut aallakaatitsisarninni tassa paasigatsigu Sisimiut Kangerlussuullu akornanni tuttut amerlanerpaasut. Uanga aamma soorlu tuttut ima pingaaruteqartigipput, ataataga aavartuaannarpoq angerlarnerlu ajorluni. Qanoq, susaanngisaannarpoq, susaanngisaannarpoq, taamaattoq tuttuneqaaq, ataataga qallunaat minertortuunnginnami tassa tuttutornerujussuusarpugut uagut. Ja. Aamma una sapaatip akunnera sammineqarpoq. Vild med Dans, TV2 aallakaatitassiaa. Aap. Tassani peqataavoq kalaaleq atorput Laila Salling. Ja. Ilissi qitinnikkaarsuullusi aamma oqarpusi ilaa. Vild med Dansimi peqataassagaluarpisi ilissi? Suu, ilumut suu. Suu, suu, peqataassagaluarpugut qanorluunniit. Ilaana. Ja, ilaana. Immaqaluunniit eqqarsaatiginngillugu, eqqarsaatigeqqanngikkaluarlugu angersimassagaluarpugut ilaa. Naa, isiginnassagaluarpugut qaqusaanngikkaluartaluunniit. Sunami qitinnikkaarsuullusi taava? Spice Girls. Ja, suu, ilaa, ilumut suu. Suu. Ja. Backstreet Boys, Aqua, Backstreet Boys, Aqua. Taakku arlaat, ja. Suu. Sinikorsaatitsialattut immaqa atorlugu aamma. Yes. Uannut, uannut, ilinnut summa uannut, suu. Sussa? Unnuk to-mi eqquisoq tassaavoq Benedikte Danielsen Kullorsuarminngaanniit. Bentitta. Aap. Isiginnaaginnarit unnuup ingerlanerani aningaasat qassit koruunit pinnattaarinerit takussavarput. Ilissi assigiissutsisi suuppat? Immaqa qanormaa nuannarisagut immaqa soorlu huumorigut tassani tamakku toorlugu arlaatigut. Immaqa aamma taanna soorlu meeraagallaratta susassaaleqisarnikuunngilagut immaqa tamatta aallaamasuunerput, uniffeqannginnerput, immaqa allat inorsisinnaasaratsigu immaqa aallaamavallaarluta imaluunniit naamik taamaattoqarneq ajorpoq. Taava uagut pissiinnartaratta. Taamaalilluta naluneq ajorparput marluulluta annaajumaarluta. Aap. Suu, ja. Taamaappoq. Aamma kisianni isumassarsiarinngatsiartaratta. Ja. Suu, isumassarsiat nutaajusuaannaasoq. Uanga Sikkernermut taamaallaat ima eqqarsarnikuuvunga, taava Sikkernerilaa aamma eqqarsaateqallaraangama. Assigiinngissuteqarsimassuusimi aamma. Qalipaatigut. Qalipaatigut. Suu, joo. Uanga titartaallaqqipput. Aamma Sikkerneq titartaallaqqipput, kisianni titartaallaqqinneruvoq. Ja. Taanna Naamik, naa, ilumut kisianni oqaatsit tungaatigut illit pikkorissuarput. Aamma kisianni aamma, qanormaa, eqqarsariallaqqittaravit. Illit aqutsillaqqitorujussuuvutit, avataaninngaanniit isigillaqqittarpatit assigiinngitsut. Aap. Assigiinngitsorpassuit. Taamaammat kalitaarujoortarnikuuarma uanga tatigisuaannarakkit nalunnginnakku torrallalerutit. Aap. Ja. Aap. Ja, ja. Suu. Torrak. Suu. Aap. Tassa Facebookimi quppernitsinni uku pulaartut apeqquteqarfigineqarsinnaapput. Ataguuna taakku saalaariartigit. Taratatang. Aamma Jens Jenny Dahl aamma allassimavoq, ila Juulimaaq SAK-juvoq. Taava aamma Sara Olsvig aperisimavoq, oqalullusi sukkaneqqusaassinnaavisi? Akunnattoortarpunga. Naamik, tassuunatigut unammillersinnaanngilanga uanga. Uanga arrillinnikuugama. Aa, qujanaq, naluara kisianni nutserussuttarnikuuakka kammalaatigut. Ujarneq sukkagamik oqaluttoq. Ila, tassami ila peroqatigiikkatta, uanga sunngisumagakku sukkasoorujussuarmik oqaluttoq. Taava kammalaatigut ataatsimooraangatta qanoruna oqarpoq taava nutserisarnikuuvoq. Immaqa tassa tamattami sukkasuumik oqaluttooraq. Suu, aamma. Ja. Paaviaaraq aamma Dora Heilmann allattoqarsimavoq maannakkut. Ujarneq. Sisimiuni ukiualuit qaangiuttut takuteqqaarnikuusoq nuannerluinnartorlu aqqeqqaamanngilara. Qanoq takoqqinneqarsinnaava? Saqqummernikuua? Ikinngutigiit akianeqaqqami paasiniaallutik imminnut paatsooqattaartut. Aa, tikeqiterlu Mikila eqeqqorsiu. Tassa taanna, tassami taakkua filmit pingasut siulliit sungiusaatiginikuuakkit imaat siammarternikuuara. Inunnut tunniullugu akeqanngitsumik. Arlaatigut immaqa, qanoq, immaqa kammalaatissaq arlaat pigissavaat computeriminni. Aperilaarniarisigu immaqa pigissavaat. Perusukkukku aamma takanna. Yes. Uanga takoqqikkusussinnaavara. Aa. Taamani. Ja. Aammami illarnera. Nuanneqisoq. Suu, aniikkutaa. Louise Kundel aperisimavoq tamanut, tassa tamassi aperisimavaasi. Qaqugu Avanersuarmut? Aa, uanga taanna tikikkusuttuaannarpara. Uangalu. Tassa taanna eqqissaaq tikikkusuttagara. Ingammik aamma tikinneqarpiarneq ajortut. Aliikkusersuinermut tungaatigut tikikkusuttakkakka. Ja. Taamaappoq. Aa. Aamma Ujarnermut Tulluarneruvoq taanna apeqqut ila. Aliikkusersuisarnerit eqqarsaatigalugu. Suu, takussutissami apeqqutaasarami soorlu ila ilissi aamma nammineerlusi nunaqarfissinni kommuni aqqutigalugu immaqa qaaqqusinnaavatsigut taava 17-inik aallartillugu. Taava tikissinnaajunnaarnavianngilanga. Taamaappoq. Ila. Suu. Ilumut. Aana aamma Nuka M. Poulsen. Meeraallusi sunngorusunnikuuisi, perorassi sunngorpisi? Kina sukkanerusumik oqaluttarpa? Kakkami sukkasimasugut. Aammami sukkalaartaraat. Aa, ila immaqami suu. Tassami. Uanga meeraallunga, aallaqqaammut, stewardesserusuttarnikuuvunga immaqa kialluunniit niviarsiaqqap imaluunniit tassa, immaqa amerlasuut kissaatigisarnikuuaat sinnattoralugu. Taava Danmarkimi meeraaninni, juristitut, ilisimatuutut imaluunniit tarnip nakorsaat kissaatigisarnikuuara. Aa. Taava massakkut tassa KNR-imiippunga. Meeqqanortitsisarlunga. Aa. Ja. Uanga, tassami. Qanoq, qalipaasartoq qangarsuarlunga pilersuarnikuuara. Qalipaasartoq. Tassa taanna aalluppara suli. Aa. Tassa taanna eqqutsinikuuara. Ja. Ja. Så. Aamma Pauline Paneeraq Berthelsen Platou. Kina SAK-junerua? Immaqa. Kina SAK-joqatigaat? Ila, SAK-junerusoqarunanngilaq. Suu. Tamatta SAK-jorsuarpugut. Taamaammat SAK. Kisianni, immaqa ataataga, ataata maanna ataatatta marluullutik, ila illit ataatat aamma SAK-jorsuarnikuuvoq. Ataata, taannaana qanormaa, Juulimaaq SAK-juvoq. Ataatama, Fantata. Fantata, ja. Ingerlateqqitaataanni. Ja. Una Ujarnermut tunnganerusoq. Beate Aati B. Greve, Ujarneq. Aliikkusersuisartuullutit oqariaravit. Maani nunaqarfitsinni Kullorsuarmi, aamma allassimavaa Laikersuarmi. Festivalertitsisaramik aasakkut, aggersarneqassaguit piumassagaluarpit? Ilaana. Kinaana? Beate Greve. Beate Greve, ilaana tassa. Ilissiuna pillugu taamatut inuuniuteqartunga. Torrak. Aa, pissanganaq. Ilumut. Suu. Aggersarneqarniarnak, ila. Neriuppunga tassa taanna, suu. Suu. Aanikuuitsi, suna kalaaliminerni mamaaginerpaavisiuk? Uanga, ammassak, mamarivara. Mamarivara, kisianni ammassak. Ingerlaannaq taasinnaavara. Aap. Toqqassagama ammassak maalaraarlugit sinneri. Aap. Sinneri sinnaavakka ajornanngilakka. Aap. Uanga appa. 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 Okay. Mamarinngilara. Aap. Aap. Paasivaat tassami. Uutini mina taanna nerigaangami. Mamarisuusaartarnikuuvoq. Aamma Jonna Nathansen aperisimavoq, atuarfeqatiginikuuisi? Naa. Naa. Uanga minngortuunnga atuarfiani. Ujarneq. Nalunnguarfiup atuarfiani. Skole 2. Skole 1, ja. Skole 2. Kisianni. Hansi aamma aperisimavoq, filmiliornermi sanaqatigissamaarpisi? Suu, uanga taanna uanga Sikkerneq suleqatigerusuppunga. Aa. Uangalu. Ila. Ila, suu, ila, ila, ila. Taamaallaat filmiliussaaq. Ila. Ila. Hej. Arnartaq Jan Lynge aamma allassimavoq. Hej. Sikkerneq pissutsit suli nikissimanngilaq, meeraagallarmali TV-kkut takusalerakkit. Aa, ajunnginnarluni. Tassami. Taava. Suli friskersuullutit. Aa, ja, qiimallutit tassa ila. Suli friskersuunga. Suu. Qeqqalaaginnarlunga suli friskersuunga. Aa. Aamma sumiittuut? Toqqoqqavakka. Aa, Winona Evaldsen aamma. Kamannikuuisi? Suu. Naa. Uanga immaqa tassami kamaattarnikuuvugut allatut. Paasarnikuuvugut. Ata uummangaja. Aa, tassami. Taava kisianni una efterskoleqatigiikkatta uanga 85-it efterskoleqatigigakkit tassa anguniaannarlutik naammagu. Taava illit weekendertarfinni weekendeqataagama. Nå, aa. Taava Matadoreratta. Aa. Matadorimi soorlu uanga ajorsaliivikkuma arrallunga soorlu unitsiinnarniakujukkukku. Taava, qaa, taamaattoqarsinnaanngilaq unammisugununa, taava, ajunngilaq. Taava uanga ajugaariartuaalerama. Taava ujarneq arravataarluni unitsillugu. Taava uangalu allamukarfissaqarnanga kamaativaataarluta. Ajorsarnerlu piani. Suu, qamavara taanna. Kamaattarnikuuvugut kisianni immaqa nuannisartarnigut initunerungaarmata. Suu, assut. Kamaattarnigut. Suu. Aa. Ikittuaraapput. Suu. Ja. Immitsinnut asiatta kamaattarpugut. Aa, ila, ja. Ila. Suu. SMS-imi apeqqutit nuanneraluannarput. Maannakkut nipilersortugut nuannerluinnartumik pulaartullit ikaarsaarfigilaassavagut. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Aap, Unnuap 3-milu makitaasoq Uummannaminngaanneersuuvoq. Kinamita? Beate Skade. Yes, taamaalilluta takusinnaanngulerpagut kikkut qassit koruunimik pinnannersut. Unnuap 1-imi eqquisoq Rebecca Kleemann Innaarsunneersoq. 4.000 koruuninnappoq. Rebecca, pilluarit. Unnuap 2-milu Bente Danielsen Kullorsuarminngaanneersoq qassinnappamita? 6.000 kroner. Assa. Beate Skade, Uummannaq. Taama imaappoq 10.000 koruuninik illit pinnapputit. Tamassi pilluaritsi. Aaqqissuisoqarfimminngaanniillu attavigineqarumaarpusi aningaasat tigunissaannut. Aap, naggasiinialerpugut. Aap. Nuannaraluaq ila. Ilumut. Assut taama. Ja. Nuann. Sikkerneq. Ja. Angajut Nuunu oqaloqatiginikuuarput. Okay. Imatut oqaluttuarpoq. Anguniakkaminik anguniagaqallaqqissuuvoq. Meeraalluni cykelitaarusulerami katersilluni aallartippoq. Ilaquttani naasarlugit cykelitaarnissaminut tapeerusunnersut apersorpai. Naggataatigullu aningaasat naammatsimmata Lille Butikkimut cykelisiniarpoq. Ussi. Oqaluttuarilaarsinnaavit taanna? Eqqariarakku. Mathilde, kakaaviugunarput eskikasiit taava nungoriarlugu eqqarsalerama. Nå, anaanaga oqarami imminut perorsagaagama nå. Pitaarniaruk taava sulissutigisaqarpat. Okay, taava imak sulissutigivara. Taanna kakaavikasik qiortariarlugu. Taava angalaarujoorpunga ilaquttanni. Imaluunniit loppemarkedertitsisarlunga silatitsinni, pertilsinni pikunnik arlaannik tuniniaasarlunga akissaqalerniassaanga. Aap. Ja. Ujarneq illit aamma Angajut Peri imatut oqaluttuarnikuuvoq. Taamaalluni angajoqqaani qimaqqaarlugit Nuummut unammiarpoq. Utertussanngoramalu aallariartorpoq. Siusinaarluni timmisartoqarfimmut pivoq utaqqilerlunilu. Aallariartoqquneqarput ikiartorniartullu tulleriiaatilermata ilannguppoq. Tullinnguukkamili paasitinneqarpoq check-innersimanngitsoq. Tamannalu Ujarnermut ilisarnaataalluarpoq. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa badminton GM-eraarluni tassa siullerpaat ilaalluni. Pikikuma siullerpaalu kammassuarami. Kammaatiginerpaasami ilaat. Taava tassa uanga tulliullunga apuuppunga. Tassa sunaaffa check-inninngitsoorlu, aamma siullerpaatigigakku check-in uanga eqqarsaatiginagakku angajoqqaama imaluunniit arlaat isumagisaramigit. Taava ikiartoqquneqaratta taakku kuffertersuinassarlugit ikiartorpugut. Soorunalimi unitsitaallugit. Taava timmisartoqarnermi tullianut ikitsitaavunga. Aallariartorlungalu. Taava torrannerpaat, okay, ja, uani massakkut ila uanga sianiitsuuvunga. Aap. Tassami asuli-maligaaq. Aap. Taava kisianni uanga tassani kanngusuummereerlunga tikikkama. Taava majuartarfik Kangerlussuarmi qummukaarujoortorlu illarratilerrattorsuullutik ilagut. Taamaaliortut. Qassasooruna imaat allamut taamaaliortut sunaaffa kukkusut. Uangaasoralunga tikkuarlunga illaatigigaa. Kinannguugaluarnerput simertoq arlaat illoraarsoq. Aap. Aap, unnuk nuanneraluaannarpoq. Eqqaamassavarsi unnummut karsi bingornitsinni 4.750 kronit pinnanngitsoorneqarnikuupput. Taava tassa imaappoq una aallakaatitaq naappat 1717-imut SMS-erneq sapaatip akunnerani ataatsimi ingerlanneqartussanngorpoq. Tullianilu aallakaatitsilerutta makitsiumaarpugut. SMS-ertoqarsinnaanngussooq unnuk bingo 1717-imullu nassiullugu. Taavalu tallimanngorpat tassa makinneqartoq 4.750 kroninik pinnakkumaarluni. 4.500 kronit. Unnummut qujanarujussuaq isiginnaarnissinnut eqqaamallugulu tassuugunnguaq TV 2-p aallakaatittagaa Vild med Dans Aamma maanna isiginnaartut takutinneqartussaammat eqqaamalluguli toqqaannartuunngimmat SMS-ikkut unammisitsinermut peqataasoqarsinnaanngilaq. Unnussiorluarisi, qujanarlu isiginnaarassi.